Naupang Kaihhruaina Bung somli pasarina thunun na thla thlam na le arate inzirtir dan diklovin sa khonun pumpui ahngong nu le pa pathian ti tura fa te zirtir lo thunun lo le khwa khir mi aro fa te en kol pui tling ho chunga chuan chung pikna ala thlengang an no panlai atang rengin an du huna du tok to kanor ben chen le huai baktir phalsak an nia churil ru chu chung kwa an din nuwa an la lut lea an re ruput manga kimlova an chung koin opdan po anozong hlirani Krista an rin nuwa po an no panlaya an thinlung lua tu zau thauna khachu an ne tak tak thei to thin lo tunma an te lai zirtirna an don ra chu an sa khonuna po an king tilzel to mai ni elkul ang anga thing chang athang zom ang hian lalpa thlai ul kurlak lo to ti dang lam le chu thil har saber ani bok chu tiang nu le pa te chuan thu tak an lo pom chuan in do no hau tak zet mai an ma chon thin an nung chang chu an thlak thei mai ang ma se an sa khonun pum pui shim chu an tet laia thunun na an lo tlak cham to khan a hong to tho mai hetianga inzir te na fam kim lo wang hian an fa te thlengin an tuara an diklo na chu an tu chuan thum na le chuan li na thlengin an kai zel to me ni tunla elia chu nu le paten elia anga an fa te swalna an en mai thei chuan pathianin mi an hne theina hu hang chau po nilavin an khwa khena hnuaya om thalai teril ru an hne theina po an ti chhia ani ti an mu theina hmuna alada hlomanga zerlai shom tak an la zirbokang o tunlai elia Fati swalna a chuan lam zong ruai ho hian pathian pek an thune ina chu fate thunun nan le zil nan manghal se o an enkol na hnuaya om Naupang te swalna mukana chuan lam zong ruai thinu le pa te le Naupang enkol tu te hian heng thil dik lo tha pung tu te an ni zia hi shreng ro se an fate chu tha zalen mai lo le thin ur thuta che buan lovin mangai na le tong trai na nen thunun na tiang lo mangfo thin ni se chu chung ko hlim jok le khotlang nun nuam jok kan hu thinang mole Elia ngai samna chu ram chung nu le pa te mu theya chiang takatar lan ania a khoi na thiang hlim lo le thirshia thiam hau lo tur an tiring chunga engma ati du lo awang khan afapa hur her tak me te chunga chuan bo chiana ra chu asengta ani kha hetiang swalna omti reng phaltu nu le pa tele bo chetu te an fa te chuan pathian ma thil an ti swala an bo chiana awang chuan anin thoina chu apom sak ngai lo ani nung chang thalo te hi khotlang tan an chia anni o engtika nge nu le pa te hi an fin waranga engtika nge pathian thu anga an fa te ne na tanga thu oi na le za derna an phut tur an ngai tha zia si hi an hmu'a an shia chua don chu le he inzirte na thla da ra chu an fa te kal chuak in mania in le lo an han khor ve nu hian alang thina an nu le pa the thil ti swal chu an chom zel mai ani an nun je thalo chuan a thleng thui khop mai midang hne na chuan an ma ni nung chang a bet e le indu zong thalo te thil thalo chin hlen na te le thin ter tek te chu an kai zela ti chuan khotlang tan mal som na nilovin an chia an lo ni te zok ani tunlai khovel swal na te hi han chui la nu le paten an ma ni in thunun na lam le an fa te thunun na an ngai tha wanga kan chui lut fo theyang setana kutwar mi sang tel hetianga an lo omna chan hi no panlaya nu le paten an enkol dana polo em wangani hetiang in enkol nei pathianin khau takin ala zilang in thunun na shui tha dulin Naupang enkol that lo thu oi tur le mi za der na nei tura zirtina dong box si lo chuan khovel an zoma an nu le pa te chu an ko ta shui hlingin an du na hmuna an pot koi mai ani Naupang in hnial boilawa za na an lan tir mai na tur huna le an thuron an zom mai na tur huna nu le pa te hian anin thunun na shui chu an phel dul jing lu tuklat nu le pa miril runghet khongai na nga tia mi en ton te chu an faten an shwai
ta zoma zoka an lo nging ta Krista cross joy sang tu pa ho tum thumun ne lal pa iswa chin chian putu te chu an fa te jok chuan kalkong in hnial the tak me le chiang lo tak me a chuan an hruai ta ani Naupang lian deuh to te thla da na nu le pa ma ni mo phona shom tak tak te po hian an khwa khena chu an fa te lo thang chho mek du zong ti hlotling turin an thla dul hlau thina an fa te du zong chu an dan shat chun chu ni mai nu rilrung het le kheton mai lo nun phung het an von na lama khep ve mai ngai lo rin om le tlom tak te me po an fa te an lo nuna tlang wal chho chuan an lo in thla da ve le mai chin mi mitlak an tum lua ta vain an fa te chu juda kal swal havin an fa te me al kal tlang tira moleka an pe ang khan setana nen na an kut nge in an pe ani Naupang ngai nat ni du wanga pathian ti mwal phona nu le pa te chuan pathian shelo tleirol ho ril ru du zong chu mun an kiana khovela lan sar tumin poisa le thil dang ten an tan pui hial ani chu o chung nu le pa te chu engtin nge pathian ma an la in soi fi angle pathian ti mwal phowin an fa om eu deuh te chu an fak chia ma an kongka chu tun ma a an lo lu du to lo nu in ti hlimna atan an hongzau le ta hle mai ni khovel lama an fa ti hne nan le khaden te lam ho te le balls te an phal sak zela an fa te an hne atul wang lai tak Christian dik tak omzia an lan tir na hun thaper tura chuan Elia angkhan an fa te ti lom tuma pathian an ti mwal pho wang le adu zong an ngai poi mo lo wangin pathian an chia an don tir te zo kani ma se thi don dar ka ra me zong sa khomi ni na sang tak ringot chu a hlu lutuk lowani hetiang sa khwan hi chanchin tharong bol tu then kha chuan an poi ti lo pu ani theye ma se nu le pa ti chuan hlut na reng nei lo choi moi na nei tumin ro puina lal lu khum chu an kal san ti an la mu chua kang pathian chuan nu le pa te chu an ti tur hlen tura ding turin tan pui ro se in fact om dan tura indu angin om ro u in fact om dan tura indu ang che in om ro u nu le pa te chuan an nun le tong kam mangin an nung chang chu an thla kal zel te thlengin an chom nung renga an om dan moi lo le hoi hom lo tak tak le an tong kam te chu atu te thlengin akal zela ti chuan in en kol na lama nu le pa te tlin lo na chu an ma ani ti mwal pho zongin chuan khat ata chuan dang thlengin akal te zel mai ani